Banyak di siko amak-amak tukang saluang, sanang atinyo, oi, bara baka mangaku indak, ka muko tampak daronyo, oi, nak ka muko tampak daronyo. Baik. Bagoyak lai marando. Lai bagoyak tumbuah lai tulangnyo. Lai namo sampai tumbuah tulangnyo. Oke, terima kasih. Itu lagu kata Mamak Abang Caniago. Udah ni Alek tu ya. Mak Batih. Ah, lagunyo. Rozi tadi, Rozi. Rozi apa Yozi? Ozi. Ozi ya. Hanyo. Ah, sini. Sampailah, samo bagabuang kito di siko ya. Kalau kito urang seni ko dak ado malu-malu lah. Ha. Capek, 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 Zi. Oh, Zi, capek lah. Di ma duduak? Oh, di tangah-tangah. Ha, capek, capek. Luang kau ka tangah-tangah tu. Capek, Zi, capek, Zi. Ya. Capek, capek, Zi, capek lah. Di tangah-tangah duduak. Dari uni ka uni lah ya. Capek, Zi. Urang seni dak buliah malu-malu doh. Ha. Capek, Nakan. Pujuak tangih nan taisak, ubek rindu dalam ati. Iko, amak-amak banyak bakandak. Tolong naiak Ozi samalam kini. Capek, Zi. Joelta biaso dah. Joelta. Capek, Rozi. Joelta biaso pai dah.